We speak of a hand, xa sithetha ngesandla, in terms of the Bible, ndiyayazi in terms of biology, sisandla esi. Ndiyayazi bangabana in terms of autonomy, sisandla esi. But when we speak of theology, ingaba mhlawumbe isandla sichaza ukuthini? Uvayisi uyeza kodwa masike siantheke into kaVayisi. Isandla uthi uvayisi isandla sethemba siqinisa ezikamoya ngoba balo kanye ngomumsa. And so sifuna ukwazi bangabana esi sandla thetha ngaso sithetha ukuthini? Uvayisi angaphenduli ubhalwe nguye kanje. Balo icingayo lento yesandla. So isandla bantu abatsha, so that the Bible study will make sense to us. Isandla xa ngabana sithetha ngesandla, we are talking about the divine intervention or divine protection or divine power. So it's no divine authority. So isandla xa ngabana uIsrayeli egqiba uwela ulwandle, uthi umbhali xa ethethayo waxa bewela uMoses waqamba ingoma entsha. Wathi uMoses xa ethethayo isandla sokunene sikaYehova sivatha amandla, isandla sikaYehova sokunene siyaloyisa utshaba. In other words, uthi uMoses asiwelanga ngokwethu kwazi kolu lwandle, asiwelanga ngawethu amandla kolu lwandle. uFaro namahashe nenqwelo zakhe asibulawanga sithi, kodwa sisandla sikaYehova esiye sangenelela khona ukuze thina sibe nokusindiswa. So the first point of departure xa ngabana sincokola ngesandla, it is the understanding yoba ngabana sikhonza uThixo ongenelelayo. Xa engenelela lo Thixo akangeneleli nje, kodwa xa engenelela akabuzi mntwini ngawe, kodwa usuke angenelele. So that is the first part, xa isivayisi, the hand of hope. Now the second part is that we ask ourselves, what is then hope? Lintoni themba? Not in terms of ilizwe, because in terms of ilizwe it just says bangabana kukuthembela. No, but in terms of the Bible, lintoni ithemba? In terms of the Bible, ithemba kukubambelela kwizithembiso zikaThixo. And so xa ngabana uMoses senikezela uYoshua ezawungena, uthi umbhali wafa uMoses enxotheni yempiska entabeni, waze uThixo wazoncokola noYoshua ezantsi esithi, Yoshua umkhonzi wami uMoses ufile, hamba ngoku uwele naba bantu. Asawugqiba uThixo athi kuye, uzungoyiki ndiyawuba nawe. Now that is a promise of God. And so xa sisithi ithemba, sithetha ngokubambelela kwizithembiso zikaThixo. And so xa sidibanisa ezi zinto zimbini, a hand of hope, sithetha uba ngabana sibambelele kwizithembiso zikaThixo ongenelelayo. And so that is the first part ekumele siyibambe kule nto esizawucokola ngayo as we discuss le nto kaVayisi yoba ngabana sibambelele kwizithembiso zikaThixo ongenelelayo. And now, if then we want to understand this, as we have read this morning in this Gospel of John, we must ask ourselves, what is then the purpose of the writing of the Gospel of John? And before the Gospel of John, so ababhali bayangqinelana uba ngabana before the Gospel of John was written, the Gospel of Mark, the Gospel of Luke, the Gospel of Matthew were first written. And when they were written, these three Gospels, there was still a lingering question. Ethi umbuzo,
utshilo na yena uba mkhonzeni. There was that question. Kubuzwana bangabana ewe siyaniva niyamchaza bangabana nguYesu lena nguMesiya and so forth. Kwanombuzo othi utshilo na yena uba ngabana mkhonzeni. Kwathiwa no, abafundi bakhe abasekho, kodwa ikhona inkonde eseleyo eyayikade ingomnye wabafundi bakhe. Kuthiwa uphi lo mntu lowo? Kathiwa makakhangelwe. Wobhaqwa uJohane eEfese Antiokhwe esele kugile, kwayobuzwa kuye uba ngabana kutheni lento nisithi masikhonze lo mJuda. Wathi xa ebhala uJohane wathi imani bazane bam, xa nisithi ungumJuda niyamnciphisa. Yithani ndinichazele ngaye kakuhle so that you may understand why do we worship him. WazuJohane xa ebhalayo watsala iscriptures zamaJuda, watsala ifilosofi yamaGrike, wadibanisa izinto zembini. Wathi xa ethetha ngoYesu wathi ulizwi wayekhona kwasekuqalekeni kungekabikho nto, zonke izinto zibekho ngaye, akubangakho nto engekho yena. Kuye kwakukho ubomi, kuye kwakukho inkanyiso. Adlula uJohane athi waza ulizwi waba inyama wahlala phakathi kwethu, sabubona ubuqaqawuli boThixo onamandla wonke. In other words, akazalwanga kodwa zonke izinto zibekho ngaye. And so asimkhonzi ngoba ezalwe nguMariya, simkhonza ngoba ubekho ngaphambi koba ngabana uMariya abekhona. And so that is why it is very important to understand this gospel ngolo hlobo yoba ngabana akathethi apha ngoYesu ozelweyo, kodwa uthethwa ngoYesu owayekhona singekabikho zonke izinto. That is why the gospel gospel that is why incwadi kaIsaya xa ithethayo ibeka kuhle ithi sizalelwe umntwana sinikezwe unyana. Now listen to this. Umntana uzelwe ngubani? nguMariya, kodwa unyana wenze njani? unikezelwe. That means before kubekho umntwana bekukho unyana. And so unyana uye wanikezelwa, wazuMariya wazala umntwana. And now xa ngabana le nto uzoyibamba kakuhle ithi inkolo yamapostile uthe wakuba enyule umsebenzi wokusindisa abantu akasidela isizalo sentombi. In other words, akakhethelwanga uMariya, nguye wakhetha isizalo sentombi engunyana khona ukuze azozalwa. And so xa ngabana lo mbhali ethetha ngalento yalo Thixo ongenelelayo, uthetha ngoThixo owayekhona zingekabikho zonke izinto. Wabhala ke ngokuJohane levangeli, wanika isizathu sokuyibhala in the last chapter esithi ndibhalela khona ukuze nikholwe nguye uYesu, nithi nikholwe nguye nibe nobomi, ubomi ngokugqithisileyo. So that is the purpose. Nikholwe nize nibe nobomi. And so in the 4th chapter usibalisela nge-interaction between uYesu kunye nentombi yaseSamaria okanye intokazi yaseSamaria. In this chapter sisandova uYesu in the 3rd chapter encokola nomJuda. It is very important to understand this. In the 4th chapter uYesu uncokola nomJuda uNikodimo. In the 4th chapter uYesu uncokola nomSamaria. In the 3rd chapter uYesu uncokola ngosindiso noNikodimo a Jew. In the 4th chapter uYesu uncokola nomSamaria, the enemy of the Jew. In the 4th chapter uYesu uncokola nayo ngosindiso. And so I want you to understand this. Ungazocabange, ungazucinge okokuba ngabana
iintshaba zakho ziintshaba zikaThixo. Xa ngabana wena ungamfuni umSamariya, ayithethi uThixo akamfuni umSamariya. uYesu uyakwazi usindisa wena aphinde asindise notshaba lwakho. Ngoba usindiso alukhethi mntu, usindiso luza felefele, usindiso liya kubo bonke abantu. That's why amawisi azokuthi amasela namanxila, abaphangi nababhada, abanxilayo nabanganxiliyo, bonke bayabizwa nguwe baze basindiswe. Ngoba just because udijaja, it does not mean God is also judging me. So God may go and save those who reject. Ashiye wena usabarejectile. And so in chapter 3, uYesu uthetha noJuda uthi zalwa ngobutsha. In chapter 4, uYesu uyolanda ireject elingumSamariya, ulibuyisela in the fold of the kingdom of God, the head of hope. uThixo ongenelelayo engabuzanga mntwini. And so ndifuna ukukhawuleza kwenze basizoncokolana ngalento siyibona apha. And so xa ufunda from verses 1 up until 9. Now let me define this definition esasinikwe. I'm sure abazonxiba ngomso ise fresh and ezimundweni zenu, because ifundiswa at every class. When we ask you what is grace, and then you answer and say grace is the unmerited favor of God. Grace is the unmerited favor of God. But I want to talk about grace in light of this chapter. Now, angabana sifunda the chapter, if uyofunda okokuqala, uyofunda kwincwadi yokumkani besibili uchapter 17 uverse 24, uzofika apho khona ufumaniseka into bangabana round about ngo-722 BC uSirayeli, isizwe esingasentla kwaSirayeli, sabhukwa ngama-Asiriya, lelo kuthiwa yi-Northern Kingdom. Isizwe singasentla samaJuda sabhukwa ngama-Asiriya. Saze xa sibhukwa ngama-Asiriya, ama-Asiriya athatha amadoda amaSamariya awasa kwisizwe sawo, bashiya amakhosikazi amaSamariya eSamariya engenamadoda, baze bathatha amadoda ase-Asiriya bawazise eSamariya. Yaxa ngabana isenzeka loo nto, kwadala into bangabana omama bangamaJuda kodwa bengamaSamariya barimeri amadoda ase-Asiriya aziswe ngama-Asiriya. Kanti baphula umthetho kaThixo owayethe kwintlanga enawuhlangana nazo ezweni lesithembiso ze ningatshati kunye nazo. Kodwa isimanga sesobangabana kuhle lomnye umbuso ngoku apha, and lo mbuso udinga kuproduce abantwana abazoba zii-warriors of the Assyrians. And so kwaenziwa lento kuthiwa yi-hybrid. Kwatshatiswa mama bamaSamariya betshatiswa nama-Asiriya, kwaphuma into engumSamariya Asiriya. Le nto thina kasiyibizayo apha kuthi eSouth Africa sizothi is a coloured. Sihamba sonke. Yadala uba ngabona le nto, lo mntu ulikhaladi xa kubuywayo from exile, kubuya amaJuda angenyaniso, ngathi angeqiniso. The real Jews xa bebuye exile eBabylon kuzakakhiwa the temple. AmaJuda amanyani angawafuna amaSamariya ngoba esithi aningobaJuda amanyani nina. Xa amaSamariya esiya kaJuda athi amaJuda, you are not real Jews. Xa amaSamariya esiya Assyria athi ama-Assyria, you are not pure Assyrians.
And so amaSamaria azibona sekebambekile in the middle of nowhere, simply because abanakhaya abavunywa kulo. And so that is why the hand of hope kalakithethwa nguMoses athi wena Thixo wabalikhaya kungekabikho zinduli neentaba. In the midst of the confusion of the Samaritans, ithi incwadi yami uYesu bekumele aqande eSamaria because uyorelocator into dislocated, so that amaSamaria azibone phakathi endawo azifumane nekhaya. And so the point of departure here, it is to understand that grace is a locating grace. Ubabalo into ekhangelayo, liyokhangela umuntu olahliweyo limbuyisela ekhaya. So le ngxoxo le ayongxoxo about Samaria and Jews, but le ngxoxo elapha ingxoxo yomlahlekwa ebuyiselwa ekhaya. It is a relocation of a dislocated community, so that you may also understand that nani ningabantwana bakaThixo. Nansi into ebuhlungu, nansi into ebuhlungu. Sisazekile nothola umzuzwana sizobuyela kuso. Nansi into ebuhlungu, into bangabana lo sisi lo uYesu ayombona equleni. Ufika lo sisi ngo-12, uthi umbhalo nimvile ifunda phaya, in the 6th hour, ngo-12 midday, uthi umbhalo kwakushushu ngeyona ndlela engumangaliso. But because lo sisi is dislocated, she's not only dislocated in terms of the ethnicity, ayibobuhlanga bodwa bomdislocator, but the identity yakhe is dislocated. Phakathi emphakathini lo sisi ubonwa njengento yokugqibela indoda enozifaka kuyo, ngoba lo sisi waziwa ngamadoda amaninzi apha emphakathini. In other words, even i-identity yakhe ayibizwa ngegama lakhe, ubizwa ngoba andizulibizela igama liyathuka. But the understanding is that lo sisi lento abizwa ngayo ayiyongo lento ayiyo, kodwa lo sisi into abizwa ngayo into umphakathi omnikeze yona. So lo sisi is dislocated from an ethnical point of view, but she's also dislocated from an identity point of view, to a point that ayena esiya equleni kumele ahambe emini kodwa abanye abantu bahambe ekuseni, simply because xa ebonwa yena ubizwa ngamagama. Simply because abomama baye equleni xa bebona lo mama bacinga into bangabana mhlawumbe njengobe lapha njena uzokhangele yami indoda. And so in the midst of this confusion yalo mama, in the midst of this, the hand of hope, ungenelelo lukaThixo olungadluli mntwini livela lo mama esenza njengesiqhelo esiye equleni. Kanti njengoba siye equleni, this is how John writes, by the way. uJohane ubhala apha phezulu niyibonayo, aphinde abhale ngaphansi, aphinde abhale ngaphansi. So there are 3 levels of it in the Gospel of John. Don't just read the top part. So the top part is that lo sisi enyanisweni unqaniwe because she needs the water. But xa ngabana usitha the next level, lo sisi unqaniwe udinga uMesiya. Xa usiya the next level, lo sisi unqaniwe udinga a true identity. And so xa uyesevela kulo sisi uvela kumuntu noko onqaniweyo. Lithi le ncwadi ivayisi indlebe ndiyifunda incwadi. You see, grace does not wait for you to reach out, but grace reaches out before you. Ubabalo lukulindi wena ngokwakho uzizise, kodwa ubabalo lukulanda wena ungekazizise. And so into esiyibonayo apha yile amakusekayibiza bathi it is the prevenient grace. Ubabalo tanqe, ubabalo elukulandela wena ungekazazi bangabana ndiyalandela.
Ungacinga uba wena namhlanje it is a coincidence uba ngabantu belapha kanti hayi lubaba lokade lakulandele. And so lo sisi locate ke lubabalo. Xa lilocate ubabalo uthi lo mbhali bendimfunda, when grace locates you, it does not condemn you, but it confines you. Ubabalo xa ngabana lifikile kuwe alibugwebi kodwa ubabalo likunika indawo yoba ngabana wenza ingcelo yomphefumulo. And so the conversation that Jesus has with this lady, it is not just a typical conversation, but it is a conversation of the heart. That is why xa uYesu ecela amanzi uthi ndicela amanzi intombazana, because iseqhule incimba ngabana mosikuza kwenziwe ezaweni. Yayibona lezo because ibona umfana eqhuleni komba ngabana okay kuza kwenziwe ezaweni, kanti uYesu akadibenanga nezaweni, into ayizelela uzela umphefumulo. Xa ngabana uYesu esithi hayi mantombazana, ithi intombazana imaqala ndicela ngabana wena ungumJuda mna ndingumSamaria, akukho into ehlanganisa mna nawe in terms of ubuJuda nobuSamaria. Second to that is that when ungumuntu ongutata mna ndingumuntu ongumama, culturally you and I are not supposed to be conversating in public. And so uYesu uthi mamela mntanam, lukwazisa into yoba ngabana xa ngabana ubabalo selufikile kuwe luqhawula luwela imida. Xa ngabana ubabalo lusiza kuwe luqhawula imida of ethnicity, luqhawula imida of culture, luqhawula imida of days. Xa ngabana lusiza kuwe ubabalo alibuzi uba ngabana yintoni evumelekileyo nengavumelekanga, liyangena ubabalo. Xa itshintshe le conversation athi lo sisi yima. Ucela amanzi kum? Athi uYesu yima sisi mama ndikucele kakuhle. Akumelanga uba mna ndicela amanzi kuwe by the way. Nguwe ofanele ucela amanzi kum. Athi umntu hayi yima mina. Uyima awunanto nento yokha wena. Nequla eli linzulu. Uzawukhanga ntoni wena? Ndifuna nje ufuna ukuyazi le nto. By the way, eliqula sindi likhakulo sanikwa umtata wethu uYakobi. Wena umkhulu na uYakobi. Now uYohane akayibhali nje leyo nto. uYohane is being theological. Now let's go back. When iqula le the well. They tell Yohane from a philosophical point of view. Iqula in the ancient days, or even right now. When you are saying you are drinking from the well of Siloam, what do you say? What do you mean? Does it say you mean starting knowledge from Siloam, or starting knowledge from Udon? So the knowledge is now you see many from. That is why I said the well, because the well philosophically means a place of reference where you get your knowledge from, where you get your point of reference of living from. So lo sisi xa ngabana esithi eliqula lelika Yakobi asawukuba athi linzulu iqula, she means two things. Now masiqale ngoYakobi. uYakobi xa ngabana sifunda kwincwadi yeGenesis sifunda into ngabana igama elithi Yakobi xa ulibeka loosely lithetha uba ngabana umuntu olimenemene. Yes, xa ulibeka loosely eligama elithi Jacob litsho imenemene, umuntu ongenamqolo, umuntu ongazinziyo. Xa ngabana ke ngoku uthela ngoYakobi in terms of the Old Testament, masiqale ngoku xa uYakobi ezalwa uzalwa nomntakwabo Esau. Ngiyakhumbula xa ngabana ezalwa ngubani wayezalwa kuqala? Bazalwa bengamawele kaloku, ngiyakhumbula. Okay, thathi basile ngathi Yesu you understand. Xa bezalwa aba babini bazalwa bengamawele. Uthi umbhali wala ncwadi uRebecca waya kumuntu obonayo ezokuthi kukho ingxaki eyenzekayo apha kumngaphakathi. Kodwa xa uthina naye hayi Rebecca, ingxaki eyenzekayo abantwana bakho babini bayalwa apha ngaphakathi kuwe. Xa bengazalwa nozalwa omele bangabona uphuma kuqala nguEsau, kodwa imenemene linguYakobi lilwe uphuma kuqala, lilwe noEsau umkhulu wakhe. Lilo lisesesiswini because ufuna ntoni? Ubukhulu. Uthi umbhali waqale ephuma because uEsau waphuma kuqala, elimenemene linguYakobi labambelele esithendeni, so that there will be a confusion ethi kubani ozalwe kuqala,
xa kubekwa abangabana ngubani oyinkulu kuthiwa hayi bazalwe together because babebambene bezalwa elimenemene linguYakobi xa besezindle umntakwabelambile uthi mna ndiphe nam ndidle uthi lona hayi ndiza kuphi intaka kodwa ndithengisele ubukhulu bakho limenemene le nto xa ngabana lo ezawubusiswa ngutata wakhe lo uye kumama wakhe uyowuthatha imvu azokwenza ngayo isikhumba. That is why uyise wathi ilizwi lona lelikaYakobi kodwa isandla sesika-Esawu ngoba uhleli nemenemene. So eligama lithetha uba ngabana limenemene. And so noma maxa esithi kuYesu elikhulu endihleli kulo linzulu akathethi uba ngabana linzulu azokha kula manzi, uthetha uba ngabana le mpilo endiyiphilayo Yesu inzulu ngoba igcwele bubumenemene. Nam ndiyafuna ukukhuleka kule mpilo kodwa andikwazi ngoba ndihlelwe ngumoya kaYakobi, umoya obumenemene. And so le nto ndikuyo Yesu inzulu, wena uzawathatha phi ngokamanzi xa le nto ndihleli kuyo inzulu? As if uthi lo mama le nto ndikuyo it is a generational curse. Wayaqalwa nguYakobi utata, asisakwazi ukuphuma kuyo thina bantwana bakhe. Bazalwane bam, nikhe nayibona le nto yokuzamazamana nemni phantsi ndathi izimpi, nakhe nayibona le nto yokulwa izinto zefimelo ongazaziyo, wakayibona into yoba ngabantu ungafunwa just because uzalwe ngubani wena in this family, wakayibona into ongafuna just because ukwisociety ethile in this second, wakayibona into ongafuna just because wena ungumntana kabani ohlala endaweni ethile. Xa ngabana uzawube uyikhangela uba ngabana ndenze ntoni mna, awenzanga nto nje, you are part of umnombo kaYakobi. And so into ziphetheyo nento zithweleyo zizinto ezingezo zakho ezidalwa ngabana nawe ngokwakho xa ngabana uzijonga ubona uba ngabana le nto ndikuyo isithuthi. Nakhe nayibona le nto yabantu abade bathi apha ekhaya kunjeni, apha ekhaya ayitshintshi bonke abantu balapha ekhaya xa befika endaweni ethile empilweni bayafa, yinto yalapha ekhaya le. Xa ngabana bezama kuphumeleleki yinto yalapha ekhaya, le nto ndikuyo inzulu. Utsho lo mama uthi ke ngoku uYesu kuye, yimake masilungise le nto yakho inzulu, masilungise le nto yakho inzulu, khawundiphathele utata wekhaya. And by the way, this request is not about utata wekhaya. Theologically, it's not about the man. Andikuthele nto inzulu le nto yakhe. Mamela ke ngokuthi Yesu, khawundiphathele utata wekhaya. Athi lo mama hayi andinaye. Mamela uYesu uthini kuye, uthi Yesu unyanisile awunaye nyanyani. Bebe bangasibaleni ke ngoku, bebe bangathi ka bebe bangathi bayi-5 athi bathi uYesu nalo, that means lo ufoyo ngwesinati. All right, imani ke masihambeni sonke. Xa ngabana uYesu esithi ndiphathe utata wekhaya, he did not mean indoda yakhe kuphela. But what uYesu was saying is that I want you to understand that there's a transformation that is about to happen in your life at this point in time. But allow me to take you step by step to say, bangabu kunawo amadoda be my 5 before. Right now, ye 6. Now, let me tell you, the identity of Mama in those days, I'm sorry, my friend, I move around a lot. The identity of Mama in those days was attached to indoda anayo. And so awukwazi uba ngabantu bena-identity ungumuntu ongusisi on your own. I-identity yakho yenziwa yindoda onayo. Let me take it further. Ubuntu bakho awungomntu ngaphandle kwendoda. Ubuntu bakho futhi ube ngumntu ngela xesha kufuneka ube kwindoda esecaleni kwakho. And so xa ngabana uYesu esithi ndiphathele indoda yakho, uthetha uba ngabana ndiphathele ubuntu bakho. And so noma xa esithi andinayo, uthetha uba ngabana ngenxa yobunzulu bento endijongene nayo, I have lost the sense of my identity. And so when Jesus says, mamela ke bebayi-5,
namhlanje ukhona okhoyo kodwa mna Yesu ndingowe-7 to say emva kwam there shall be none, because from this day onwards your identity shall not be attached to anyone but God. And so xa uYesu ezothi kuye ndicela uze nabo athi abekho, athi uYesu nyanisile abekho, because you've been trying ukuphila impilo oyiphilayo kodwa ayiphileki because the mpilo yakho has been attached kwabanye abantu. Namhlanje ndizokucelela, the hand of hope has located you, and the hand of hope namhlanje iyangenelela empilweni yakho ithi you shall never again be identified by what you have and what you do not have. From today onwards you shall be identified as a child of God. And so angabana esithi una 6. By the way, I'll deal with Genesis tomorrow. Mangasiyeke namhlanje Genesis. Ngizothetha ngayo ngomso. Kodwa maningene nje kancane ndawo. Maningene nje kancane. Xa esithi 6 umuntu udalwe nini? On the 6th day of creation, kadalwa umuntu. And so Jesus was saying, you are or you were in the process of being constructed. Ubukho iprocess yokudalwa. Aba bantu udlule kubo nezidlule kuzo. Lento uthi inzulu was not an end on its own. Ube ndukudala kodwa namhlanje the 7th man imile empilweni yakho ithi your creation has been completed. Awudingi ngoku uphinde futhi. Namhlanje ndiqhelile ngawe. And what did God declare on the 7th day? God said, it is good. Ngamanye amazwi uthi uYesu kule ntombazana, I have come to complete you, and from this day onwards, whatever label you had, you now have a new label. You are now good. Now you know what good means in that sense? It means you now exist for that which you have been created for. You are not beautiful. I will not suppose okay. But you now, for the first time, live for the purpose for which you were created for. Because grace has located you in the hand of God. And now listen to the scriptures. Then the scripture says, after Ekribiru Yesu who created the ntombazana afresh, after uYesu enze le ntombi okanye lo mama umuntu omtsha, then lo mama goes back elalini to the same people that used to judge her, to the same people that ayibabalekile before, and to the same people bekade bebiza ngamagama. And then she says ebantwini abo, yizani nibone. Na xa ebabiza ngabakhombisi yena uthi yizani nibone. In other words, uyobabonisa uYesu, but abantu hayi asisafuni uyobona uYesu, sesibona apha kuwe. Because when you are being created, utsho njalo uPawulos uthi uba ubani kuKristu usisidalwa esitsha, zonke izinto zisuke zabanja. When God locates you and divine grace engenelela empilweni yakho, nabe bengafuni kusolo namhlanje bazofuna. Endaweni abantu bayofuna lo muntu wenzileyo basuke bathi ayisibona apha kuwe. And so when this transformation happens, uthi umbhali bengesekho sidingo soba ngabana bayokhangela uYesu, ngoba uYesu bebonakala in the new creation engulomama. And so vice, if we want to understand what does it mean that the hand of hope strengthening our spirituality through grace, it is the understanding that we serve a God who intervenes. And when this God intervenes, no one else can change the plans of God. And when God does it, He does it nonetheless, not because of. And so, angaba nengenelela uThixo, akangeneleli ngoba kukho izinto, ungenelela noma zingekho izinto. And so xa engenelela uYesu lo
Lo mama is able to go back and say, izani nibone, and they will say, asibona, sesibona apha kuwe. And so ndiyafuna uba ngabana ndibe icace le nto uba ngabana ufefe lukaThixo will always confront that which is missing in your life, but does not condemn that which you are in the current state. Secondly, ufefe lukaThixo xa lungenelela will always locate you in your past. Lo mama xa ngaba nezilocata, uzilocata nguyakobi, but it will always usher you to your future. It will locate you in your past, but usher you in the future. And so, as I was preparing for your Bible study, I came across, and I'm not sure you don't have to be voice note, but I think in the bit dog, lo tate balisa, nalazi yalazi nesixhosa igama yazi yintoni pitch pesi ya oleza zami phakathi benches ipesika uthi lotata umthi wepesika phambo xa ngabana kusebusika awudubuli uthi awudubuli uthi futhi kuze kubonakala ukuba ngabana namakhwenkwe lana ayawuchamela uthi ngabani uchamela kungoba kakade awaboni kuphuma ipesika kuwo uthi kodwa xa kuthwasa uhlobo then kuvuka uhlobo uqala ubone kuvela ipesika naxa zivele ezipesika aziveli sezivuthiwe kodwa zivela zisehlaza kodwa ixesha zisehlaza aziholwa ngabantu wakakade akukho nto inothatheka phaa kodwa xa kutshintsha isizini zitshintshe nezipesika zibe ngathi zivuthiwe uzabona bekade lokuvula bengawunakanga bengaboqala yokugwencela ethile uzabona bekade bewuchamela bengaboqala ukuthabatha amahlahla babethe phezulu bezama ukhangela izithelo noma iziqhamo zomthi uthatha kuyenzeka empilweni yakho into bangabana xa ngabana udislocated abantu baqhamele abantu xa bekubona badlula ingathi awuyonto bangaba nokubulisa but wait for your season to blossom because it is not yet your season to blossom xa ngabana so blossom uzawubona ngokwabo sebegwenxela bezama uzisondeza ngokwabo sebeshaya amahlahla befuna izithelo oyazi bangabana at that time uThixo has remade you. Kodwa kwangoba sachamelayo besadlulayo thuthi cwaka what is not yet your season. Lo mama lo setha ngaya was not yet her season. Ngoba besahleli equleni likaYakobi. Ebesasela umnongo umenyemene. And the first time I read this chapter, not the first time. I mean the first time I read it while I'm being trained to read scripture. My question was to ask, why didn't she say Israel? And Jacob changed his name to Israel. She did not say Israel. Because Israel is a different person than Jacob. So she located herself in the past. That is why I am boldly able to say to you, Billy many, because I know Bangabana, no, Billy many, did not end after many. Yeah. Even Naye was located by grace. And so even today, Jesus said that the very same thing that he did for Jacob, to say, you do not need to be located in your wilderness. There is a better place.
The beauty of it is that when grace located Jacob, and then and then he became Israel, the same thing happened. Lomama uthena xa elocatwa wachintshwa wabuyela elalini. UJacob yena uthe xa ngabane tshintshwa wacontinuisha esiya kwaLabhani. Kodwa uthi umbhali xa ethethayo wayengasahambi ngendlela ebekade hamba ngayo ngaphambili. As he walked to kwaLabhani, he was limping. And Uluba would normally interpret this and says, even though I am limping, but I am blessed. Nobody ndingcela nje kodwa ndibusisiwe. And so xa ngaba noThixo esusa izinto kuwe, sujonga uba ngabana you are limping, jonga uba ngabana in the midst of limping, yintoni uThixo ayidepositileyo. Because akasoze ashiye uThixo ndingcela kanti uThixo akunikanga into entsha. And so when Jacob left, Jacob was limping, but Jacob was blessed. When this girl or this lady left, and then they said, now umphanda, kodwa ezuza amanzi amatsha. And so locate yourself in that space of a God who is able to recreate that which the world has already named you. I wonder today, how many of us abayibona impilo iyahamba, bebona indaba zabo ngathi ziya-achieve, kodwa yena xa ezibona bona hayi le nto yamenzile. I wonder bangabe phakathi kwethu who say, I have done all the good things. Ndifundile nawe, nam ndiyile esikolweni, nam ndimkhonza uThixo ndamthandaza, nam ndizigcinile, ndangazenzi into zobomi, kodwa kulunganga, inzulu le nto yam. Abantu abangaphi ukuthi abazothi noxa nam ndihamba negridi njena kodwa nayo le gridi ndithukwa ngayo, kunoba ngaba ngabaya ngabayigqida kodwa ngoba le nto ndikuyo inzulu le nto ndikuyo. And today Jesus is saying, I have located you in order to relocate you. And so understand the theme ka-Vice ngalamagama ke mampaba athi lo Thixo uThixo ongenelelayo khona ukuze azalisekise izithembiso zakhe. Ngokutshilo kaloku andikukushiya andikuyekela njengoba nawe. Eso bantu abatsha andazi Vice bakubana kudala bebongana yena ndisazazi izinto zasebongana, so I can't be speaking about izinto zabo because andinazi. But what I'm saying is that theme ka-Vice would not have come at any better time than this one to say that which the devil has stolen from you, God is about to restore. Because grace does not just locate, but grace restores. Iyabuyekisa. There is a point where we are at, in the city, but as you go further down, there's a point, as it is the Zululand, the north of KZN. As you go further down, Ngapha komhlaba is Mozambique. But if you do not take umhlaba and go to Mozambique, but rather go straight to Wavuma, you will meet Eswatini. Eswatini from the South African side, from the KZN side. There are two border posts. There are two border posts as called Payana. There are two border posts as called Payana. The South African border post near Eswatini. Now, there's a confusion that happens, and it confused me, I won't lie to you.
You see, when you leave South Africa, ufaka in South Africa. People posts in South Africa. Now, the point is that when you then exit this country, let's just down to it, you've exited this country. You are no longer a citizen this side. Okomzuzwana sikukhuphile South Africa. But there is a point between South Africa and Eswatini. It's a walking distance between there and there. And when you are here, you are not in South Africa, you are not Eswatini. You are what you call in English, you are in the liminal space. Uphakathi nendawo. Uphumile South Africa kodwa awukakafiki eSwatini. Usendaweni ephakathi. And so Jesus is saying namhlanje baba phakathi nendawo. Abangazazi bangabona ndiyaya okanye ndiyabuya abaphakathi nendawo. Uzothi uyesu namhlanje I have come to locate you. Valentu impilo esiphilayo inamaxesha okubeka phakathi nendawo. Ndiyazama kodwa kusameki. Ndiyafuna kodwa akufumaneki. Ndiyanqonqoza kodwa kuvula into ndiphakathi nendawo. Ndiphumile phaya kodwa ndakafiki phaya. Andizazi uba ndithini. And so uYesu uzothi namhlanje I have come to locate you. So that kusasa, when you wake up, you may either be eSwatini or be in South Africa. No one can live phakathi nendawo. Ngoba phakathi nendawo ayikho impilo. So friends, I'll allow for questions. But as we close this session, I'd like to close with a prayer.